Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid akini, anda bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣef wacu ara d-nawi tameddit akini di tedwilt-nneɣ Micro Ouvert, srid ɣef 9 d asawen, u diɣenni kra n les règles amek ara nesselḥu le débat bac ur ɣellṭen ara yemdanen par rapport à l'émission-nneɣ d acu-tt. Tamezwarut, ihi, tameddit akini ad d-nawi dima ɣef leqdic n terbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa timlilit i d-itteddun, anda ilaq ad tqabel timlilit-ines la JSK, anda ad d-tawim ṛṛay-nwen ma tebɣam, u diɣenni ayen d-iḍerrun akkit ɣef lḥala n la JSK, aṭas n wid i yesqerdicen di tlufa i yeɛnan la JSK, ar wanda tewweḍ ar tura, llan wid iɣaḍ lḥal, llan wid i ixedmen même une marche dakini di Tizi Wezzu, llan wid diɣenni i yeqqaren nekkni la JSK attan deg ufus yelhan, ilaq ad tkemmel akkagi. Donc, nekkni daki l'émission ad d-nawi ɣef lḥala ar wanda tessaweḍ, est-ce que teɛǧeb-awen lḥala n la JSK tura, neɣ ur wen-teɛǧib ara, d acu ad nemsefhamet mliḥ, les règles, c'est que ma tebɣam ad d-tawim, awit-d les arguments. Teɛǧeb-awen, acu ɣef i wen-teɛǧeb lḥala n la JSK tura, ur wen-teɛǧib ara, inwet-d d acu ur wen-teɛǧib ara, mebla ma tewwim-aɣ ɣer flan neɣ flan, lǧiha-yina, lǧiha-yina. Kul yiwen yesɛa lḥeqq-is ad d-irréagi akken yebɣa, ama ar ɣur-neɣ, ama d anda nniḍen, ama di les réseaux sociaux, kul yiwen yesɛa lḥeqq ad idafeɛ ɣef nneḍra-ines, amek i tt-yettwali, mi nekkni ar ɣur-neɣ, ur nuḥwaǧ ara wid ara d-yikin ad aɣ-id-ḥkun ɣef flan, sliɣ-as i tiliẓri flan, neɣ i tilivizyu nniḍen, neɣ walaɣ la vidéo dihina di les réseaux sociaux, neɣ la page Facebook yellan. Nekkni xaṭi, nekkni ad nehder ɣef wayen i ɣ-yeɛnan dakini. Yehder Crif Mellal, iqenneɛ-iken, ur ken-iqenneɛ ara, inwet-d acuɣef. Ma iqenneɛ-iken, inwet-d d acu i ken-iqenneɛ bac ad tɛiwnem, ur ken-iqenneɛ ara, inwet-d acu ideg yeɣleḍ par rapport ar wayen d-itteddun, parce que diɣenni ur ilaq ara ad njebbed tiqdimin. Tiqdimin dayen, ayen iɛeddan iɛedda. Franck Dumas iruḥ, Ben Khalifa iruḥ. Wikini d timsal dayen, tfuk, ifuk lehḍra fell-asen, parce que ça ne sert à rien, ur d-ttuɣalen ara. Donc, ilaq ad naẓ ar zdat. Nekkni, llan wid i ɣ-d-issawlen déjà, nenregistre-iten, amer d lebɣi, wid yebɣan ad d-yikin, ur ssawaḍen ara ad d-awin awal, ad d-ssiwlen axir tura, bac, ay xaṭer ur zmiren ara ad aɣ-id-ṭṭfen, imahat, srid taswiɛt, donc ad ten-nenregistre, akken i axir, ad ten-id-nesɛeddi. Ad d-inin d acu yeḍran bac ad tessiweḍ akkit la JSK, ad teḍru, ad ilin akkit iɣeblan akini yettezzin, ama di tɣamsa, ama i les réseaux sociaux, neḍmeɛ ad d-nawi awal lɛali, bac ad neffeɣ ar wayen lɛali. Parce que ma yella kul yiwen ad isett deg uksum n wayeḍ, deg uksum n gma-s, ulac d acu ara nerbeḥ fell-as, u amara ayakini. D waki, donc, ad wen-t-id-iniɣ, wid ara ɣ-yessufɣen hors sujet ɣef wayen i fi nebɣa ad d-nawi nekkni, widak-nni, automatiquement, ad ten-ḥebseɣ, c'est normal, ad ten-ḥebseɣ, parce que ur nebɣi ara ad nekcem dans des polémiques stériles. Kul yiwen yesɛa, amek i s-qqaren, tilelli ad iruḥ ad d-yini ṛṛay-is i les réseaux neɣ i les chaînes nniḍen, mi nekkni ayen ara d-nini, ad t-id-nini dakini, ama newwi-d awal n ṣṣwab d lɛali-t, mulac ad nesteɣfer, akken qqaren, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ɣelṭeɣ, stafirllah, Timlilit yid-wen ihi ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi tadwilt i nwulef, micro ouvert neɣ iswi n JSK neɣ asawaḍ yellin neɣ tajmaɛt n JSK. Tanemmirt, ar tufat.